Haino hai hor andaro khungsa stationery phalnok tei thaichuk phalnogo yak buprakha sikokrokni bodol. Phalnokni doglam swbaiwi Josen Alam Paloyani stationery phalnokni twlangjakha dalbidai manwi khwnwi. Abo hai kheno ganani thaichuk phalnokni twlangjakha kwbangma thaichuk. Patimung srang sal aichugo Udaipurni Romesh Chumni amchaio. Khaksa phaising corona bemarni chacharara tei khaksa phaising sikok akharmani jala belaino kotor jwngjalo tongo hatini baniya khlainai tong kosong lukurok. Srang sal aichugo haino hai Udaipur Romesh Chumni amchaini khungsa stationery phalnok tei thaichuk phalnogo yak buprakha sikokrokni bodol. Phalnokni duglam swbaiwi Josen Alam Paloyonni stationery phalnokni twlangjakha dalbidal manwi khwnwi. Phalnok bisingo ice cream simino 40,000 rangni tongmani bebakno twlangwi thangbaikha sikokrok. Obo hai kheno ganani thaichuk phalnokni twlangjakha kwbangma thaichuk. Sikok hapmani koktwma mankheno phalnogo phai sokphaikha RK Pur thanani police. প্রায় 1টা 1:30টা নাগাদ, রাত্রে এটা কোনোদিন ভাঙে না, এটা সিল করা থাকে, তালা চাবি আছে, সবই আছে। রাত্রেবেলা পুলিশও থাকে, কিন্তু হঠাৎ রাত্রেবেলা সকালবেলা আবার ফোন করছে, আরেকবার আইয়া দেখি গ্লাসটা পুরা ভেঙে গেছে। অনেক কিছু দিয়ে চেষ্টা করছে ভাঙতে, অনেক শক্ত গ্লাস, মজবুত গ্লাস। তারপরে অনেক কিছু দেওয়ার পরে পাথর দিয়া, দুইটা দিয়ে ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া প্রায় 40,000 টাকা কিছু নষ্ট হয়ে গেছে, ভুলে গেছে। কত টাকার? 40,000 টাকার মতো কিছু নষ্ট হয়েছে। আপনার কি দোকান? আমার স্টেশনারি দোকান, variety, xerox, cold drink, ice cream. কোন জায়গাতে দোকানটা? দোকানটা কবে হয়েছে? কবে হয়েছে? 6 তারিখ রাত্রেবেলা। পুলিশ আসছিল নি? হ্যাঁ? পুলিশ আসছিল। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.